Ареспубликатә политикатә партиа «Акзаара» аизара ду аусура иалагаанӡа Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәама аԥшьаҩы Аб Никита сынтәа имҩаԥысран иҟоу аҳәынҭқарра ахада иалхрақәа раан кандидатцәас иқәгылоуи алхыҩцәеи дрықәныҳәеит аилибакаареи аизыразреи ҟаларц ҳҳәынҭқарраҿы. Аизара ду аделегатцәа рҿаԥхьа ажәахә ҟаиҵеит Виктор Аҳашба, апартиа «Акзаара» анапхгаҩы Леонид Заԥшьба ииашьараҿы аԥсра ахьыҟаз инамаданы. Виктор Аҳашба инарҭбаан далацәажәеит Леонид Заԥшьба ипрограмма шышьақәгылоу атәы. Уаҟа иазгәаҭоуп аҭынчразы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵахаанӡа Аԥсны ахаҭарнакцәа Қырҭтәыла аиҳабыра рацәажәара шрыхәҭам. Анаҩс хәҭа-хәҭала иарбоуп аекономикатәи асоциалтәи зҵаарақәа рыӡбара шеиҿкаатәу, ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәу, ақыҭанхамҩа арҿиара шышьҭыхтәу, ишыгәцарактәу арахә ааӡареи аԥсаатә ааӡареи, азҿлымҳара шаҭатәу агәабзиарахьчара ахырхарҭала аусура. Анаҩс иқәгылан ицәажәоз иазгәарҭеит Аԥсны аҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа рынагӡара Леонид Заԥшьба илшап ҳәа ишгәыӷуа аҳәынҭқарра анапхгара аҭара ашҟа днеирц. Гәыла-ԥсыла ицқьоу, аханатә инаркны, аибашьра ианалагаз инаркны иҳавагылаз, аибашьцәа ирылагылаз, Аԥсны алахьынҵа злахьынҵаны иахәаԥшуаз, иахьагьы ҳаԥсуара мыӡындаз ҳәа иҟоу, абра уажәы даҽакала исҳәаргьы шәгәы иаанамган, сара иахьатәи аамҭа азыҳәаны Аӡаԥшьба ихаҿада уаҳа ҽаџьара избаӡом. Ҳара апориадок ҳҭахуп, апориадок ыҟазар ҳәа. Иаҳҳәоит, аха иҟаҳҵар ҳҭахӡам. Сара сгәаанагароуп ишәасҳәо, уи шәара шәысшьуп дасу, аха ҳара иахьа акандидатра иқәгылоу Леонид Иури-иԥа иусушьагьы аадыруеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа иус аабахьеит. Апориадок ҟаларц ҳҭахызар, ауаҩы ҳаивагылап, аԥышәа ду имоуп, иҟаиҵақәо жәдыруеит, дыҷкәыноуп макьана, уахынгьы-ҽынгьы дымтәакәа аус зуа уаҩуп. Абра иаашәҳәаз зегьы са срықәшаҳаҭуп. Абри ауаҩ иахьа уаҩҵас абри итәоу зегь ҳаҽеибаркны ҳаидгылар, абри ахаҵа илшо рацәаӡоуп, жәдырлааит. Аибашьра ашьҭахь 100-уаак инареиҳаны амилициа аусзуҩцәа ҭахеит Гала араион, Гәылрыԥшь араион, Тҟәарчал араион. Убра убысҟан идәықәаҳҵоз арԥарцәа, аҷкәынцәа, аӡә убра шәцан абри нашәыгӡа, абри ҟашәҵа ҳәа акәымкәа, дрыԥхьагылан, абас еиԥш иус нагӡаны дгьежьуан. Алхра аҽны ҳанеин ҳаидгылар, сара агәра ганы сыҟоуп аиааира ҳнапы ишаку. Иара убасгьы ицәажәоз егьырҭ аизара ду аделегатцәа Леонид Заԥшьба икандидатура адгылара арҭеит. Анаҩс апартиа «Акзаара» аделегатцәа зегьы Леонид Заԥшьба аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс иқәыргыларазы еицҿакны рыбжьы рҭиит. Я всегда был честен, открыт перед собой, в первую очередь, перед своей семьей и перед своими близкими, родными, и перед своим народом. Дара убасгьы аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩыс Виктор Аҳашба икандидатура ибзиоуп ҳәа хырҳәааит. Аизара ду аҟны ирыдыркылаз ақәҵара алхратә комиссиа хада ашҟа инаргоит акандидатцәа ашәҟәы ранҵаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.